Amo iton. Diri tag-uran. Suktan kan mauran, di ka magbayad. Ay, kun umuran. Hay, arawan hit nauran. Ay, arawan ngani. Arawan. Ay, araw, ano man? O, adlaw. O, ano, masugot kan mauran. O. Hay, man adlaw it uran. Tagi daw kin rason liwat. Eh, makita ton adlaw. Ay, baka kita nit adlaw nga mauran-uran. Sige daw. Matakas ka la iton. Jesus. Iton, pwede ko iton ipatulpo. An mga lakalugar. Jesus. Sayo pa it iyo panukot. Yari iton amo. Ano kadi amo na liwat? Ito ginsabutan tak pag-utang arawan. Arawan ngani. Arawan, sige, arawan. Adlaw-adlaw. Adlaw-adlaw. Adlaw. Ano man adlaw? Adlaw. Oo. Oh, may adlaw. Hay, man adlaw. Ada man. Hain. Kay dampog naman la tada. Oh, kay nakasalipod na, no, nga masugot ka. Wara na adlaw nga ginkikitan. In English, it adlaw, ano to? Sun. Sun. Tama liwat ito. Ako na, moon. Di na didit moon. Waray pa moon. Oh. Sun moon. Diri ka pwede an pinanukot sugad adi nga oras. Ayaw na. Arawan kon arawan. Ikaw mo na nanarabaho nga mga araw. Magtrabaho kamo ni sakto. Oh, no. Panukot, alas 7. Panukot, insakto, alas 7 nga alas 12, ala 1. Diri kay mo, alas 3, alas 4, di na iton arawan. Kulupan na it ngaran iton. Kadtuan. Kakatuyo man la imo damo it im ginpinautang. Pipinautang ka man, di ka nakakakus panukot. Tapos ini niyan mamarayad, iyo pagbabasulon kun di mabayad. Kay kulop na. An gin-inanda mo iyo para adlaw. An iyo ininanda mo na iyo para adlaw. Iton kay ginpalitan na kulopon. Sige daw. Tas pagbubo sa ira, no? Pagbubo, kada ako niyo mga buot. Ay, kamo pa magsugad. Intindi kamo, di man kamo maaram it plus ngan it minus. Arawan, tigam nit arawan, it English it araw, sun. Kinahanglan, may adlaw. Kinahanglan. Masugot ka ngani. Inadlaw ngani, it adlaw, ay man, it adlaw. Ito po, ay katong katunod. Ang nakakasalipod na. Ay, di pwede. Kulop na, di. Anay daw. Klaro ta tindurot mo istorya. Ipupulo dit ka. It adlaw. Di, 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 di. It adlaw nasiring. It adlaw, alas 6 ngada ha alas 12. Adlaw. Adlaw ito. Paglapos it alas 12 ngada alas 4, kulop. Tama, diri? Adlaw, adlaw. Paglapos na liwat ito, gab-i. Gab-ihan. Oo. Pagtugtong it alas 12, pagkalapos na, maagahon.